ס'האלט מען דף לג עמוד א', דיני ממונות מחזירין, וכו' בין לזכות בין לחובה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, לזכות לרפואת רבי משה בן חיה מרים מעכי, און לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה, די אייבערשטער זאל זאל מצליח זיין וואס זיי טוען, לעילוי נשמת רבי ישעי' דוד בן רבי משה. כ'וויל דערמאנען צוויי points, קודם כל, טאמער איינער try ט ארויפצוקומען און מען באמערקט נישט אויף Zoom, excuse me, please reach out to יאסי דאמיצער. בדרך כלל איז ער אלעמאל אין צייט און ער האט access צו אריינצולאזן. און number two. Okay, שכוח פאר זיך unmute ן. Number two, אויב השם עוד בפי וסחרב מעלני, איך בין דא יעצט אהיימגעקומען special פאר די שיעור. איך בין געווען אין בארא פארק, איך האב אמת'דיג געהאט א נס, איך האב פארלוירן קאנטראל. איך האב כמעט אריינגעקראכט אין די barrier, כמעט אריינגעקראכט אין א truck, די אייבערשטער האט מיר געהיטן, איך גלייב אין די זכות פון די תורה דרבים, so די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן. So, אונז האבן געלערנט אין די משנה, דיני ממונות מחזירין, קען מען צוריק גיין אפילו מען האט שוין געענדיגט די דין תורה, בין לזכות בין לחובה, whenever מען כאפט זיך ס'איז געווען א טעות, come back and correct your mistake. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך האב דיר פרעגן א סתירה פון א משנה אין מסכת בכורות, שטייט דארטן א דיין וואס דן את הדין, ער האט גע'פסק'נט דיני ממונות צווישן איין מענטש און צווייטן, צווישן ראובן און שמעון, און ער האט געמאכט א mistake, זיכה את החייב, ער האט גע'פסק'נט אז דער נתבע איז פטור, ער איז זכאי, ער דארף נישט באצאלן, but באמת וואלט ער געדארפט זיין חייב. אדער, חייב את הזכאי, ער האט גע'פסק'נט אז דער נתבע איז חייב צו באצאלן, but אמת'דיג על פי ההלכה וואלט ער געדארפט זיין פטור. אזוי אויך א חכם וואס האט גע'פסק'נט ביי דיני טומאה וטהרה, ער האט געמאכט א mistake, און בטעות טמא את הטהור, ער האט גע'פסק'נט אויף פירות אז זיי זענען טמא ווען באמת זענען זיי געווען טהור, אדער טיהר את הטמא, ער האט געזאגט אז זיי זענען טהורים ווען באמת וואלט עס געדארפט זיין טמא. און eventually האט ער זיך געכאפט זיין טעות, ער האט באמערקט ער האט געמאכט א mistake. זאגט די משנה מה שעשו עשו, whatever זיי האבן געטון, it is what it is, מען קען עס נישט מבטל זיין, און ממילא וישלם מביתו, דארף די דיין ארויסנעמען א check book און באצאלן פאר דער וואס ער האט געמאכט די mistake, דער וואס האט פארלוירן געלט due to זיין פסק. זעהן מיר בפירוש אין די משנה. אז ביי דיני ממונות גייט מען נישט צוריק צו די פלאץ פון די טעות, אנדערש ווי אונזער משנה. נאר איי וועסטו אפשר וועלן זאגן אז ס'רעדט זיך נאר ווען מ'קען נישט ארויסנעמען געלט פון דעם בעל דין, לאמיר זאגן ער איז אוועקגעפארן למדינת הים, אדער ער האט נישט פון וואו צו באצאלן פאר דעם קען מען עס נישט צוריקברענגען, ווייל דעמאלס וואלט די משנה עס נישט געדארפט לאזן הערן, ס'וואלט נישט געווען קיין שום חידוש מיט דעם, וואלט די משנה נישט געשריבן מה שעשו עשו, so ס'מוז זיין דער דין בלייבט במציאות. נאר מען רעדט אז אפילו מען קען ארויסנעמען די געלט במציאות, נאר מיט דעם אלעם בלייבט דער דין אזוי ווי ס'איז, אבער וואס יא, דער דיין דארף באצאלן ארויסשרייבן א טשעק. אמר רב יוסף, לא קשיא ס'נישט קיין סתירה. כאן אונזער משנה וואס זאגט אז מען קען צוריקדרייען די הלכה רעדט זיך במומחה, די ראשונים זענען busy דערמיט אדער ער האט מקבל געווען מדור דור פון די רעביס אדער אז ער האט סמיכה, תוס' וויל לערנען אז ס'גייט צו מיט סמיכה, דעמאלטס קען ער קובע זיין אז די נייע פסק, די second version איז די ריכטיגע פסק, ממילא טאמער איז עס זענען ביידע די זעלבע level קען די בעל דין וואס האסט פריער געפסקנט אז איך בין גערעכט יעצט זאגסטו איך בין wrong אפשר זאל איך זאגן איך גיי מיט די original פסק פארוואס זאל איך דיר גלייבן יעצט מער מיט די נייע פסק בעסער ווי די אלטע so טאמער איז ער א מומחה דארף מען דארף ער accept ן whatever די דיין האט יעצט געפסקנט אבער כאן די משנה בכורות רעדט זיך בשאינו מומחה דער בעל דין וואס איז נזדכה געווארן מתחילה גייט קענען טענה'ן ווער זאגט אז באמת פרי האסטו געמאכט א mistake און יעצט זאגסטו די ריכטיגע פסק קען זיין פרי האסטו גוט געפסקנט און יעצט מאכסטו א mistake ממילא איז דער פסק מה שעשו עשו, דער דיין וואס האט גע'פסק'נט, ער האט זיך מודה געווען, ער האט געמאכט א mistake, גייט דארפן באצאלן out of pocket צו די צווייטע בעל דין, צו די בעל דין וואס האט פארלוירן. פרעגט די גמרא ומומחה מחזירין, ווען א דיין מומחה גייט מען צוריק דרייען די הלכה, והא קתני, אונז האבן געלערנט דארט אין די משנה אין בכורות שטייט דארטן צום סוף, בפירוש, אם היה מומחה, אויב די דיין איז געווען א מומחה לבית דין, איז פטור מלשלם, דארף נישט באצאלן ווען ער האט געמאכט א טעות. זעסט אז די פסק איז אפילו ביי א מומחה, אז אויב ער האט געמאכט original פסק, גייט בלייבן, ס'גייט בלייבן אזוי ווי ס'איז, און דעמאלס, ווייל אויב האט נישט, אויב נישט איז די damage null and void, איז פשוט אז זיי דארפן נישט באצאלן, סאו שטייט קלאר דארט אם היה מומחה לבית דין איז פטור מלשלם. אמר רב נחמן, האט רב נחמן געענטפערט אז כאן אונזער משנה רעדט זיך ווען מען דרייט צוריק די הלכה, שיש גדול הימנו, ס'דא א גרעסערע תלמיד חכם, א גרעסערע רב, בחכמה ובמנין, ממילא דער גדול קען קובע זיין האט דער דיין געמאכט א mistake אדער נישט און צוריק דרייען די הלכה. אבער כאן די משנה בכורות וואס שטייט מה שעשו עשו רעדט זיך שאין גדול הימנו בחכמה ומנין, ס'איז נישט דא קיין גדול גרעסער פון אים בחכמה ומנין און דווקא דער דיין ער האט געפסקנט מתחילה אז ס'איז געווען א טעות אויף אזא פאל איז די הלכה די בעל דין וואס האט זוכה געווען מתחילה קען טענה'ן אז ער האט מקבל געווען די original ווערטער פון די דיין ער וויל עס נישט צוריק דרייען קומט אויס די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'איז מחזיר די דין ממש. איז דווקא ווען ס'דא א גרעסערע גדול, א גרעסערע דיין פון די original פסק. מה שאין כן אויב דער דיין האט חרטה געהאט פון זיך אליינס, דעמאלס קען ער נישט צוריק דרייען די הלכה, ס'גייט בלייבן, דער וואס האט באקומען די געלט גייט בלייבן מיט די געלט, אויב ער גייט דארפן באצאלן אדער נישט גייט זיך ווענדן אויב איז ער א בקי, א מומחה, איינער וואס האט סמיכה, אדער נישט. דאס איז די ערשטע מהלך. רב ששת אמר, רב ששת זאגט כ'וועל דיר זאגן א צווייטע תירוץ. כאן, אונזער משנה וואס שטייט אז מחזירים מ'גייט צוריק דרייען די הלכה ווען ס'איז דא א mistake, שטעה בדבר משנה, ער האט געמאכט א mistake מיט א אפענע משנה, היות ס'איז such א obvious טעות איז דער דין בכלל נישט considered א פסק, ס'איז א wrong פסק פאר דעם גייט מען עס צוריק דרייען. כאן, די משנה בכורות וואס שטייט מה שעשו עשו רעדט זיך שטעה האט זיך טועה געווען בשיקול הדעת, ס'איז א סברה זאך, ס'איז נישט קיין קלארע פסק, ס'איז נישטא קיין אפענע גמרא, א אפענע שלחן ערוך וואס זאל פסק'נען אזוי ווי אים, אזוי ווי ער האט יעצט געפסק'נט, אויף אזא פאל קען ער נישט צוריק דרייען די הלכה ווייל עס איז נישטא קיין אפענע הוכחות וואס ער זאל קענען מבטל זיין די original פסק און to cancel די פסק, און ער דארף נישט באצאלן פון די pocket ווייל למעשה ער דרייט צוריק די פסק, ער האט עס ארומגעדרייט so there's no reason to pay, ס'איז נישט געווען קיין נזק, אויב ס'איז נישטא קיין נזק there's no reason to pay for that. וואס איז דער מקור צו די הלכה? דאמר רב ששת אמר רב אסי, טעה בדבר משנה, טאמער איינער האט געמאכט א mistake, מ'האלט בערך אינמיטן די עמוד, ל"ג עמוד א', טאמער דער דיין האט געמאכט א mistake בדבר משנה, חוזר, גייט ער צוריק דרייען די הלכה. טעה בשיקול הדעת, אויב ס'איז אין א סברה זאך, דעמאלס אינו חוזר דארף ער נישט צוריק גיין. נאר וואס מיינט טעה בדבר משנה? אמר ליה רבינא לרב אשי, אפילו טעה ברב חייא ורב אושעיא. so ווען דו זאגסט א משנה האט מען געמאכט א mistake, דאס איז די יסוד, דאס איז רבינו הקדוש האט עס געפילטערט, ס'איז דורך געארבעט, ס'איז קלאר, און טאמער האסט, if you missed that, און ביסט געגאנגען against א משנה, ווייס איך, okay, that's a real mistake that we have to fix. אבער וואס וועט זיין אפילו ברב חייא ורב אושעיא, וואס איז דאס איז נאר ברייתות וואס איז נישט אזוי שטארק דורך געפילטערט, דאס איז אויך די דין אז מ'גייט צוריק גיין, די דין גייט זיין חוזר, אמר ליה האט ער געזאגט, האט רב אשי געזאגט, אין יא, אפילו אזא סארט הלכה פון א ברייתא איז also enough to flip back די הלכה. האט ער געפרעגט ואפילו בדרב ושמואל דאס איז שוין אמורא, ס'הייסט מ'האט אנגעהויבן מיט א משנה, רבינו הקדוש'ס פילטער, מ'איז געגאנגען צו די ברייתות, א lower level, יעצט גייט מען צו איין generation ווייטער, בדרב ושמואל די גרויסע אמוראים, וואס נישט קיין משנה, נישט קיין ברייתא, אפילו ביי אזא סארט זאך, אמר ליה אין, זאגט ער די זעלבע זאך, yes, no difference, same thing. פרעגט ער אפילו בדידי ודידך, אפילו אונז וואס אונז זעמיר פון די לעצטע generation פון אמוראים, זיי האבן דאך מסדר געווען די גמרא, so that means they were the last generation, אמר ליה זאגט ער וואס וואס איז די פראבלעם מיט אונז, אטו אנן קטלי כני באגמא אנן, אונז זעמיר עפעס אין שטיין מיט די גראז דארט אין די אגם, אונז זעמיר נישט קיין פשוטע מענטשן, און היות אונז האמיר גע'פסק'נט אז די הלכה איז ווען מ'האט גע'פסק'נט ביי against א אפענע פסק א אפענע משנה, מיינט עס any agreed upon פסק פון די גדולים, נישט קיין חילוק פון וועלכע generation, גייט מען עס accept ן. קומט אויס, למעשה האט געמאכט א mistake בדבר משנה מיינט א גאנצע משנה, א ברייתא, גמרא, or any פון די גדולי האחרונים. היינטיגע צייטן וואלט מען מסתמא געזאגט, ער האט געמאכט א mistake against עפעס שטייט אין שלחן ערוך, אדער גדולי הפוסקים, איך ווייס נישט משנה ברורה, יעדע איינער זאל פרעגן, עס פרעגן ליובאוויטש וועט ער זאגן זיכער נישט, אבער פרעגן א צווייטן, לכאורה any קלארע פסק וואלט מען געדארפט. און אויב דער רב וואלט געזאגט אז איך האב געמאכט א mistake I went over א אפענע הלכה אין שלחן ערוך, קען ער צוריק גיין און מזכה זיין דעם וואס האט קודם מחייב געווען און ארויסנעמען געלט פון דעם וואס ער האט מזכה געווען מתחילה. אין די שטאט מעליץ איז געווען א דיין ער געהייסן רבי לוי גארליצער, און איינער פון זיינע קרובים האט געהאט א דין תורה, און היות ער איז געווען א קרוב פון די דיין רבי לוי, האט ער זיך נישט משתתף געווען אין די דין תורה, ער האט געהאלטן אז ער איז א קרוב און ער איז א נגיעה ער קען נישט פסק'נען, און די רב האט געפסק'נט להלכה against די קרוב. ווען דער קרוב איז צוריק געקומען צו רבי לוי האט אים איבערגעזאגט וואס דער רב האט געפסק'נט, איז ער דורך געגאנגען די סוגיא, און אים איז אויסגעקומען אז ס'איז א אפענע הלכה אין שלחן ערוך אז זיין קרוב איז גערעכט. און איז געגאנגען, ער האט געמאכט א קנייטש אין די שלחן ערוך און ער איז געגאנגען, ער גייט גיין צום רב, ער גייט גיין ווייזן ווי דער רב האט געמאכט א mistake. אזוי ווי ער walk ט נאר אריין אין די שטוב פון די רב, פאר ער גייט נאר אריין זאגט ער, ער גרייט צו די שלחן ערוך און ער ווייזט ווי ער האט איינגעקנייטשט די page, ער וויל אים ווייזן עפעס אינעווייניג. זאגט ער רבי לוי איך וויל דיר זאגן דריי הערות. number one, פארוואס ביסטו געקומען מיט די שלחן ערוך צו די רב'ס הויז? מיינסט איך האב נישט קיין שלחן ערוך? וואס האט אויסגעפעלט צו ברענגען די שלחן ערוך? number two, ס'איז well known אז דו ביסט א ריזיגער תלמיד חכם, האסט א זכרון נפלא, פארוואס האסטו געדארפט מאכן א קנייטש אין די שלחן ערוך? האסט געמיינט דו גייסט פארגעסן די ראיה? number three, זאגסט א אפענע שלחן ערוך, דו מיינסט טאקע איך האב נישט געזען די אפענע שלחן ערוך, אלא מאי כ'גיי דיר זאגן איין תירוץ וואס גייט פארענטפערן אלע קשיות, היות ס'איז דיין קרוב, האסטו נישט קענסטו נישט טראכטן גלייך, ווייל ס'איז זיכער דו טראכסט נאר פאר די benefit אויף דיין קרוב, ממילא ס'איז א אויף אנדערע סעיף אין שלחן ערוך וואס ווייזט אז איך בין גערעכט, ממילא ביסטו פסול לעדות, איי קענט עקסעפט יור הערה, איך גיי נישט change ן מיין פסק, ווייל ווען מ'איז נוגע צו א זאך, somehow זעט מען אינגאנצן נאר די וועג אזוי ווי די ווי מען פילט די קרוב די משפחה די קרובים whatever it should be. פרעגט די גמרא היכי דמי שיקול הדעת, זאגסט אז אויב ס'איז געווען א mistake בשיקול הדעת, וואס איז א משל פון שיקול הדעת? אמר רב פפא כגון תרי תנאי או תרי אמוראי דפליגי אהדדי, ס'דא צוויי אמוראים אדער צוויי תנאים וואס האבן א מחלוקת, זיי קריגן זיך אריין אין הלכה, ולא איתמר הלכתא לא כמר ולא כמר, ס'שטייט נישט אין ערגעץ, טאמער מ'פסק'נט אזוי ווי דער תנא אזוי אדער אזוי ווי דער תנא, אזוי ווי דער אמורא אדער אזוי ווי דער אמורא, ואיקרי ועבד כחד מינייהו, דער דיין for some reason האט געטשוזט א מהלך, ער האט געפסק'נט ווי איינער פון די צוויי וועגן. But, וסוגיא דעלמא אזלא כאידך, רוב דיינים בדורינו האט געפסקנט אזוי ווי די צווייטע, רוב דיינים וואס האבן געהאט די שאלה האבן געפסקנט against די רב, even though ער האט נישט קיין קלארע ראיה, היינו שיקול הדעת, that's considered שיקול הדעת, און ממילא דא קען מען נישט חרטה האבן פון די פסק נאר ער גייט דארפן באצאלן out of pocket. איתיביה רב המנונא לרב ששת, רב המנונא געפרעגט א קשיא צו רב ששת, אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת בכורות, מעשה בפרה של בית מנחם, ס'איז געווען א מעשה מיט א קי אין די צייט דארט אין די געגנט פון בית מנחם, whatever it was, צו ס'איז א רב פון א שטאט צו א whatever א פלאץ בית מנחם, א חבד house, זייער גוט, געוואלדיג, ער זאגט גוט, רב שיע הער מיט זיינע בליץ טראפן, זאגט עס איז געווען א חבד house א בית מנחם, שניטלה האם, מ'האט ארויסגענומען די רחם, און די קי קען שוין נישט ווערן טראגעדיג שלה בשעת די בהמה האט נאך געלעבט, און מ'האט געפרעגט רב טרפון איז די בהמה א כשר'ע בהמה צו עסן, אדער איז עס considered א טרייפה? האט רב טרפון געזאגט ס'איז טרייפה, און to prove it, והאכילה רב טרפון לכלבים, רב טרפון האט גע'פסק'נט, גיי געב עס פאר די הינט צו עסן, קענסט גארנישט טון דערוועגן. וואס? תיבת השליחין אויס צו זיין מקיים די פסוק ביי א טרייפה. ובא מעשה לפני חכמים ביבנה, האט מען געברענגט די שאלה צו די חכמים אין די שטאט יבנה, והתירוה, זיי האבן געזאגט אז א ישראל מעג עס עסן, מען דארף עס נישט געבן אפילו פאר א גוי, א איד מעג עס עסן, פארוואס? שמע תודוס הרופא, די famous doctor תודוס האט געזאגט, אין פרה וחזירה, א קי אדער א דבר אחר, יוצאות מאלכסנדריה של מצרים, לאזט מען נישט ארויס פון אלכסנדריה פון מצרים, אלא אם כן חותכין האם שלה כדי שלא תלד, נאר טאמער מען גייט ארויסשניידן די רחם פון די קי אדער די דבר אחר, they wanted to reserve אז מען זאל עס נישט קענען procreate ן, ס'זאל נישט זיין נאך פון די בהמות, ס'זענען געווען גאר חשוב'ע בהמות, גאר טייערע בהמות, זיי האבן נישט געוואלט ס'זאל זיין אזעלכע, ממילא האבן זיי עס געמאכט wagyu meat, ס'דא א יעדע דור איז דא ביי להבדיל כלבים איז אויך דא אזעלכע זאכן certain breeds וואס זיי מאכן זיכער מ'זאל עס נישט קענען duplicate ן, ממילא ווילן זיי נישט מ'זאל מ'זאל דאס מ'זאל קענען האבן נאך קינדער פון זיי, נעמט מען ארויס די גאנצע רחם און זיי קענען לעבן זייער לאנג, זעהן מיר אז די ארויסנעמען די רחם איז נישט געווען קיין טרייפה, אויב אזוי וואלט די בהמה געדארפט זיין מותר צו עסן. ס'האט מיר דערמאנט דא א פרה און א חזיר ס'ידיעה אז די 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 א אפיקורס א עפעס א משכיל האט געשיקט צו דעם מלבים פורים אויף משלוח מנות, האט ער אים געשיקט די קאפ פון א דבר אחר. פרעגט ער אים וואס איז דאס? זאגט ער איך האב דיר געשיקט א picture, ער האט געוואלט זאגן צום מלבים איך האב געשיקט א picture פון דיר. ער האט אים געשיקט א pic, ער האט געשיקט א, ניין ער האט אים געוואלט אויפרעגן, sorry איך האב געהארגעט די מעשה. ער האט אים געוואלט אויפרעגן האט ער אים געשיקט די קאפ פון א דבר אחר, האט דער מלבים צוריק געשיקט א picture פון זיך אליינס. פרעגט ער פון דעם מלבים וואס שיקסטו מיר א picture פון דיר? זאגט ער דו האסט מיר געשיקט א picture פון דיר, האב איך דיר צוריק געשיקט א picture פון דיר, א picture פון מיר, פשוט I want pay back, you were so nice to me, you sent me a picture of you, I sent you back a picture of myself. אמר רב טרפון, האט רב טרפון געזאגט, הלכה חמורך טרפון, in other words, you messed up, דו גייסט דארפן באצאלן מיט דיין טייערסטע זאך, לאמיר געדענקען די אמאליגע vehicle, method of transportation איז געווען די בעסטע פון א חמור, כ'האב גע'פסק'נט בטעות אז די קי איז אסור, ממילא גיי איך דארפן באצאלן, כ'וועל אפילו דארפן פארקויפן מיין חמור to make up for it. אבער פארוואס דווקא א חמור? so ס'איז ידוע אז רב טרפון איז געווען א גביה אדיר, די גמרא דערציילט אז אמאל האט רבי עקיבא געזאגט צו רב טרפון געב מיך געלט און איך וועל קויפן גאנצע שטעט מיט דיין געלט and we'll split די רווחים, I'll invest the money for you און אונז וועלן split ן די רווחים. איז רבי עקיבא געגאנגען האט אים געגעבן געלט, רב טרפון האט אים געגעבן אסאך געלט און רבי עקיבא איז געגאנגען און ער האט עס invested און ער האט עס געגעבן פאר ארימע לייט, ער האט עס פארטיילט פאר כולל אינגעלייט. ער איז צוריק געקומען ער האט געפרעגט ווי איז מיין געלט? זאגט ער איך האב עס געגעבן פאר בנינים וואס גייען last ן ביז די 190 ולעולם ועד, איך האב עס געגעבן פאר תלמידי חכמים, אזוי דאס איז א זאך וואס וועט בלייבן אויף אייביג. איז רבי טרפון געגאנגען ער האט אים גע hug ט ער האט אים געקושט, ער האט מורא'דיג שטארק הנאה געהאט. איז געווען א אינגערמאן אין ארץ ישראל האט אויך צוזאמגענומען געלט פון אידן צו invest ן, און ער האט decided אזוי געזען די גמרא פון רבי עקיבא מיט רבי טרפון, מען דארף אנהייבן א ביזנעס אויף די ריכטיגע פיס, מען דארף אנהייבן מיט good deeds, איז ער געגאנגען ער האט גענומען די געלט און ער האט עס פארטיילט פאר כולל אינגעלייט, ער האט עס פארטיילט פאר עניים. ער האט געזאגט די בעסטע זאך וואס קען טון פאר א ביזנעס, you start מיט מיט א דבר מצוה, וואס קען זיין בעסער? ער פארטיילט די גאנצע געלט, אפאר וואכן שפעטער קומט די שותף זאגט אים נו וואס טוט זיך מיט די investment, זאגט ער איך האב געקויפט גוטע בנינים, פרעגט ער וואס רעדסטו גוטע בנינים, זאגט ער איך האב עס פארטיילט פאר ארימע לייט, ווער האט דיך געגעבן רשות, האט אנגעהויבן שרייען, איז געגאנגען פארשטייט זיך צו רבי יצחק זילבערשטיין, רבי סטעפאנסקי האט שוין געמאכט א official alert ווען like רבי יצחק זילבערשטיין ווייסט געגאנגען צו רבי יצחק ווער דען like who else, יא מעשה שהיה צו כמעט היה כמעט לא היה whatever איז געגאנגען צו רבי יצחק זילבערשטיין זאגט ער האט רבי יצחק געזאגט אז ביי רבי טרפון און רבי עקיבא. רבי עקיבא האט געוואוסט וואס רבי טרפון וויל באמת, והא ראיה, ער האט אים געהאגט און געקושט, האט ער געמעגט טון וואס ער האט געמעגט טון. דו זעסט דאך קלאר אז דו האסט נישט געוואוסט וואס ער טוט, והא ראיה, ער האט דיך נישט געהאגט, ער האט דיך נישט געקושט, ער האט דיך געשטויסן און געביסן. אויב אזוי האסטו נישט געהאט קיין רעכט עס טון, you're fully responsible for your loss. אבער על כל פנים, רבי טרפון האט געזאגט איך האב גע'פסק'נט נישט ריכטיג, איך דארף פארקויפן מיין חמור און צוריק געבן אז יענער זאל האבן די געלט פון די קו, ווייל איך האב גע'אסר'ט בטעות. אמר ליה רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי טרפון, calm down רבי, פטור אתה, דו דארפסט נישט באצאלן, שכל המומחה לרבים, anybody that's an official authorized רב צו פסק'נען, פטור מלשלם, אפילו ער האט געמאכט א mistake, דו ביסט א מומחה, דו דארפסט נישט באצאלן. פירט אויס די גמרא די קשיא, יעצט ואם איתא, אויב ס'אמת די חילוק וואס מ'האט פריער געמאכט, אז א טעה בדבר משנה איז אלעמאל די דין חוזר, פארוואס האט רבי עקיבא געדארפט קומען א תירוץ, די reason פארוואס ער דארף נישט באצאלן ווייל ער איז א מומחה, לימא ליה זאל רבי עקיבא זאגן צו רבי טרפון, טועה בדבר משנה אתה, you made a mistake אין א אפענע משנה, ס'איז א משנה אין חולין דף נ ד עמוד א', א בהמה וואס מ'האט ארויסגענומען די רחם איז נאך אלץ כשר, נישט אזוי ווי ער האט גע'פסק'נט. ואם טועה בדבר משנה חוזר, אויב איינער וואס מאכט א mistake אין א דבר משנה, קען מען צוריק דרייען די הלכה, פאר דעם ביסטו פטור. פון דעם וואס רבי עקיבא האט געפטר'ט רבי טרפון נאר ווייל ער איז א מומחה לרבים איז משמע ווען נישט דאס וואלט ער געדארפט באצאלן אפילו ס'איז א טעה בדבר משנה, ער האט געפסק'נט די original פסק איז וואלט געבליבן אזוי ווי עס איז, נישט אזוי ווי רב ששת האט געזאגט אז אויב ס'איז א טעות בדבר משנה קען מען אלעמאל צוריק דרייען די הלכה. זאגט די גמרא באמת חדא ועוד קאמר, ער האט אים געזאגט ס'איז דא איך האב איין תירוץ און איך האב נאך א תירוץ, חדא number one, דטועה בדבר משנה אתה וטועה בדבר משנה חוזר, האסט געמאכט א mistake פון די אפענע משנה ממילא קען מען אלעמאל צוריק דרייען, ועוד און נאך א תירוץ, אי נמי בשיקול הדעת טעית אפילו האסט געמאכט א mistake בשיקול הדעת, און אויף אזא אופן וואלט א דיין, א צווייטע דיין געדארפט באצאלן אויב ער מאכט א mistake בשיקול הדעת, אבער דו ביסט די exception ווייל מומחה לרבים אתה דו ביסט א מומחה, וכל המומחה לרבים פטור מלשלם any מומחה לרבים איז פטור פון באצאלן no matter וואס ער האט נאר גע'פסק'נט. אמר רב נחמן בר יצחק לרבא, מאי קא מותיב רב המנונא לרב ששת מפרה? וואס איז געווען די קשיא וואס רב המנונא האט געפרעגט צו רב ששת פון די קי? דער דין וואלט געדארפט זיין מ'דארף צוריק גיין ווייל ער האט געמאכט א mistake אין א דבר משנה, פרה, לאמיר געדענקען, וואס איז געווען די מעשה? די קי, הרי האכילה לכלבים, רב טרפון האט געזאגט, נעמטס עס צו די צו די הינט, געב עס צו די צו די הינט, ולייסד את יהודה, you can't go back, קענסט נישט צוריק דרייען די הלכה, ער האט גורם געווען א הפסד פאר די בעל הבית, פאר דעם איז ער responsible, אויב אזוי קען מען נישט פטר'ן רב טרפון ווייל עס איז געווען א טעות בדבר משנה און מען קען צוריק דרייען די הלכה, ווייל דא קענסטו נישט צוריק דרייען בפועל, ס'איז נישט שייך צוריק צו דרייען, אויב אזוי איז נישט קיין קשיא פון רבי עקיבא וואס האט נישט געפטר'ט רב טרפון וועגן די הלכה, אויב אזוי he had no way of turning it back, וואס איז געווען די קשיא פון רב המנונא? זאגט די גמרא הכי קאמר ליה, אזוי האט רב המנונא געפרעגט צו רב ששת, אי אמרת בשלמא טעה בדבר משנה אינו חוזר, אז אויב מען מאכט א mistake מיט א אפענע משנה, קען מען נישט צוריק דרייען די הלכה, אלמא קם דינא זעהן מיר אז די דין גייט בלייבן אזוי ווי עס איז, even though we figure out that it was a mistake, אויב די פלייש איז נאך דא גייט עס ווייטער בלייבן אסור באכילה ווייל מען האט גע'פסק'נט אזוי. אויב אזוי היינו דקא מיפלגי רב טרפון פארשטיין וואס רב טרפון was worried, קען זיין ער גייט דארפן באצאלן, ווייל דורך זיין פסק האט ער גורם געווען א נזק וואס מען קען נישט יעצט fix ן. וקאמר ליה איהו, זאגט דעם זאגט רבי עקיבא, מומחה לבית דין אתה דו ביסט א מומחה ואתה פטור מלשלם, מען דארף נישט באצאלן. okay that makes sense. אלא אי אמרת אויב די רב ששת גייט זאגן אז טעה בדבר משנה חוזר, אז אויב מען האט געמאכט א mistake אין א דבר משנה קען מען צוריק דרייען, לימא ליה זאל רבי עקיבא זאגן צו רבי טרפון, כיוון דאילו הוה פרה, ווען די קו וואלט נאך דא געווען, מען האט עס נישט געווארפן צו די הינט. דינך לאו דינא וואלט א דין נישט געווען גוט ווייל ס'וואלט בטל געווארן ס'איז א אפענע משנה, די קו וואלט צוריק געגאנגען צו די בעל הבית, ולא כלום עבדת, קומט אויס אז דעמאלס האסטו נישט געמאכט קיין שום נזק פאר די בעל הבית ווייל די קו איז נאך אלץ דא מ'קען די בעל הבית גייט עס אהיים נעמען. אבער זיי השתא נמי יעצט אפילו אז די קו איז נישט דא, לא כלום עבדת האסטו אויך גארנישט געטון, ווייל דיין פסק איז נישט קיין פסק, די בעל הבית האט עס געווארפן צו די הינט, האט זיך אליינס גורם געווען די היזק that's not your responsibility. שרייט רב המנונא, מיט כח די סברה וואלט מען געדארפט פטר'ן רבי טרפון אפילו עס נישט וואלט נישט געווען קיין מעגליכקייט בפועל צוריקצוברענגען די קי און to take away די damage וואס ער האט גורם געווען דורך זיין פסק. אבער תוס' jumps in right away און זאגט אז די הלכה איז נאר קען נישט זיין אזוי ווי ר' מאיר, ר' מאיר טענה'ט טעון דינא דגרמי, ער זאגט אז אויב דו האסט גורם געווען א היזק you're responsible, לויט ר' מאיר וואלט ר' טרפון געווען חייב ווייל אפילו ער האט עס נישט געטון בידיים ער האט סך הכל גע'פסק'נט, אבער דורך די פסק פון ר' טרפון האט מען גורם געווען מ'גייט געבן די קו פאר די הינט וואלט ער געווען responsible, אבער לויט די רבנן וואס זענען נישט דן דינא דגרמי קען ער צוריק חרטה האבן פון די פסק, ווייל מה שעשה לפי דינו דאס איז נישט זיין פראבלעם, מ'האט גע'פסק'נט according מ'האט געטון according צו זיין פסק, that's not his problem. מ'דערמאנט דא א חמור פון ר' טרפון, כ'האב געזען אז אפאר וואכן צוריק איז געווען א, ס'טוט זיך יעצט א שערוריה אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א farmer וואס האט געגעבן זיין פטר חמור פאר א כהן, ער האט געטראכט אז מיט דעם וואס ער געבט די חמור האט ער מקיים געווען די מצוה, not really דארף מען עס exchange ן פאר א שה, right? מ'דארף exchange ן די בהמה פאר א לעמעלע, טאמער טוט מען דאס נישט דארף מען עס הרג'נען. דארף מען אפהאקן די קאפ. right? טאמער דו געסט עס נישט פאר, טאמער דו exchange סט עס נישט דארף מען אפהאקן די קאפ. למעשה איז ער געגאנגען און האט אפגעהאקט די קאפ. פארשטייט זיך א גרויסע לא תפתה ורבתה, אמת? נישט עגלה ערופה. אזוי ווי עגלה ערופה. מען דארף אפהאקן די קאפ, מען דארף זען אזוי האט ער געטון. איז אלעמאל געווען א גוטע נשמה, עפעס א עסקן, האט מציל, ער האט גערופן די פאליס מודיע זיין, animal abuse, גערופן PETA, די local PETA, אז דאס איז א פראבלעם, און מ'האט אים ארעסטירט. so ר' מסלא א בריוו פון ר' משה בראנדסדארף ווי ער שטייט און ער שתדל'ט, ער זאגט אז, פארשטייט די מענטש האט געטון something that's not maybe politically correct, it's not ethical, whatever איז, but ער איז געגאנגען בשום לבבו, he made a mistake, ער האט גע follow ט די הלכה, וואס די הלכה איז געווען וואס שטייט אין די תורה, he messed up, but please be lenient with him, don't cancel אים, don't throw away the keys on him, לאז אים נאך צוריקקומען. זאגט די גמרא ווייטער, רב חיסדא אמר רב חיסדא זאגט איך וועל ענטפערן א צווייטע תירוץ, כאן די משנה בכורות וואס שטייט אז אויב די דיין האט געמאכט א mistake מה שעשו עשו און ער דארף באצאלן out of pocket רעדט זיך שנטל די דיין אליינס got involved, ער האט גענומען די געלט פון ראובן ונתן ביד און האט עס געגעבן פארן צווייטן, היות די דיין האט געטון א מעשה בפועל, אויב אזוי האט דער פסק א real שטארקייט און מען קען נישט צוריקציען אפילו אויב ס'איז געווען א mistake. אבער כאן, אונזער משנה וואס שטייט אז מען קען צוריקדרייען די הלכה ביי דיני ממונות, שלא נטל, ער האט נישט physically גענומען די געלט ונתן ביד און געגעבן צו די צווייטע, נאר וואס דען, דער בעל דין אליינס האט עס איבערגעגעבן according צו זיין פסק, היות די דיין didn't get too physically involved, אויב אזוי האט נישט געטון קיין מעשה based אויף זיין פסק, האט דער פסק דין נישט אזא גרויסע תוקף, עס האט נישט חל געווען אזוי שטארק, קען ער חרטה האבן מבטל זיין זיין mistake and pull back from his פסק. זאגט די גמרא okay, part of it שטימט, בשלמא חייב את הזכאי, די פאל אין די משנה, ווען די דיין איז חייב, האט מחייב געווען די זכאי, קען איך טאקע שטימען לויט דעם, איך גיי זאגן כגון שנטל די דיין האט גענומען די געלט פון די נתבע נאכדעם וואס ער האט אים מחייב געווען בדין, ונתן ביד האט עס געגעבן פאר די תובע, and then we found out that it was a mistake, really די נתבע איז off the hook. אבער אלא זיכה את החייב, אויב האט מזכה געווען דער וואס איז מחויב, היכי משכחת לה, ווי אזוי איז עס שייך? דאמר ליה, אז ער זאגט אים פטור אתה דו ביסט פטור, even though really וואלט ער געדארפט זיין חייב, און דווקא אויף אזא אופן שטייט דא, שטימט אז די דיין האט געפטר'ט און מזכה געווען די מענטש וואס וואלט באמת געדארפט זיין חייב, but והא לא נטל ונתן ביד, דא האט ער נישט געטון anything physical, ער האט געזאגט אז דו ביסט פטור, so וואס איז געשען? די געלט איז געבליבן ביי אים אין טאש, פארוואס זאגט די משנה אז אפילו ביי אזא פאל איז מען נישט מחזיר די דין? אויב ער האט נישט physically געווארן involved, פארוואס זאל מען נישט קענען צוריק דרייען די הלכה? זאגט די גמרא, כיוון דאמר, איינמאל די דיין זאגט פטור אתה, דו ביסט off the hook, ער קענסט האלטן די געלט ביי דיר אין טאש, כמו שנטל ונתן ביד דמי, ס'איז as if ער האט עס אים אריינגעלייגט אין די הענט אריין, היות there is nothing else that needs to be done to finish this פסק, ס'איז שוין אויפן פלאץ. אויב אזוי זאגט די משנה אפילו אויף אזא אופן מה שעשו עשו און ער גייט דארפן באצאלן out of pocket. פרעגט די גמרא, אלא מתניתין דקתני, צו האבן געלערנט אין אונזער משנה, דיני ממונות מחזירין, מען קען צוריק דרייען טאמער דער דין איז געווען ביי א טעות, בין לזכות בין לחובה, אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, בשלמא לזכות משכחת לה איז שייך, דאמר ליה מעיקרא, קודם האט דער דיין געזאגט חייב אתה דו דארפסט באצאלן, ולא נטל ולא נתן ביד, דער דיין האט גארנישט געטון physically, ער האט נישט געגעבן פאר די תובע גארנישט, נאר דער נתבע אליינס איז געגאנגען און he wrote out a check from his account, און נאכדעם איז קלאר געווארן אז ס'איז געווען ער וואלט געדארפט זיין פטור, אויף אזא אופן דרייט מען צוריק די הלכה, מען גייט מזכה זיין די נתבע, די תובע גייט דארפן צוריק ברענגען די געלט. אבער אלא לחובה, די point צו לחובה, היכי משכחת לה, וויאזוי קען עס שטימען אויף אזא אופן? לכאורה גייסטו מוזן זאגן, דאמר ליה אז די דיין זאגט צו די נתבע, פטור אתה דו ביסט פטור, און נאכדעם איז קלאר געווארן אז ער וואלט געדארפט זיין חייב מן הדין. און די משנה לערנט אונז אז מען גייט צוריק דרייען די הלכה און מען גייט אים מחייב זיין. but והא אמרת האסט פריער געזאגט, כיוון דאמר ליה איינמאל די דיין זאגט צו די נתבע, פטור אתה you're off the hook, כמו שנטל ונתן ביד דמי, ס'איז כאילו די דיין האט גענומען די געלט פון די מענטש און געגעבן צו די צווייטע מענטש, אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט צוריק דרייען די הלכה ווייל ער האט געטון א physical מעשה די דיין. זאגט די גמרא ווען די משנה זאגט אז מ'איז מחזיר די דין בין לזכות בין לחובה, מיינט עס נישט צוויי separate אופנים, נאר וואס דען חדא קתני, די משנה לערנט אונז לגבי איין פאל, דיני ממונות מחזירין לזכות שהיא חובה, ביי א פאל וואס האט מחייב געווען די נתבע מתחילה און ער האט באצאלט געלט שלא כדין, גיי איך צוריק דרייען די דין לזכותו, even though מיט דעם גייסטו מחייב זיין די תובע און גייט אוועק נעמען די געלט וואס ער האט שוין באקומען. but ביי א פאל ווי מען האט מזכה געווען די נתבע מתחילה און מען האט אים געפטר'ט פון באצאלן, באמת קען איך נישט צוריק דרייען די הלכה און אים מחייב זיין, ווייל אויף אזא אופן איז כאילו דער דיין האט עס גענומען physically און ממילא קען מען נישט צוריק דרייען די הלכות. so in other words, ס'איז שייך צוויי אופנים אין בית דין ווען מ'איז מזכה די מענטש וואס האט וואס קומט זיך נישט באמת. number one, ווען ראובן איז די תובע, שמעון איז די נתבע. בית דין האט געמאכט א mistake און מחייב געווען שמעון צו באצאלן פאר ראובן. קומט אויס ראובן באקומט געלט פון שמעון שלא כדין. אבער היות בית דין האט נישט געטון גארנישט בידיים, נאר זיי האבן ארויסגעגעבן זייער פסק, שמעון האט באצאלט based אויף זייער פסק, ראובן האט באקומען די געלט based אויף זייער פסק, פארדעם קען מען חוזר זיין, ווייל זיי זענען נישט געווארן אזוי physically involved. אבער אויב correct, אבער אויב ראובן האט תובע געווען פון שמעון, און בית דין זאגט פאר שמעון דו ביסט פטור, די כסף בלייבט יעצט ביי אים, דאס איז כאילו בית דין האט עס אים געגעבן בידיים, און אויף אזא אופן איז כאילו בית דין האט עס literally physically געגעבן, אויף דעם זאגט די משנה אין בכורות אז מען קען נישט צריך חרטה האבן, מה שעשו עשו, it's done, it's a closed case. פרעגט די גמרא. אויב ס'איז אזוי ווי דו זאגסט יעצט אז ווען משנה זאגט דיני ממונות מחזירין בין לזכות בין לחובה, די כוותא, די parallel צו דעם גייט זיין גבי נפשות אז מחזירין לזכות ואין מחזירין לחובה, right? די משנה האט דאך ממשיך געווען ביי דיני נפשות איז אנדערש, מ'קען מחזיר זיין לזכות נישט לחובה, גייט מען דארפן לערנען ל' ג' עמוד ב' אז מחזירין לזכות גייט מיינען זכות גרידא, ווען די זכות איז strictly נאר פאר די נידון, ס'נישטא קיין שום חוב פאר anybody else, למשל, א מענטש וואס מ'האט עדות האט מחלל שבת געווען, מ'האט קודם געזאגט ער איז חייב מיתה, so יעצט גייט מען צוריק דרייען די הלכה ווייל די פסק was a mistake, און מ'קען נישט חוזר זיין, ס'נישטא קיין חוב פאר anybody else. Nobody loses, nothing physical. ואין מחזירין לחובה גייט מיינען לזכות שהיא חובה. ס'דא א מעגליכקייט אמאל מ'גייט מזכה זיין און ס'קען זיין א חוב פאר איינער אנדערש. חובות סיי די מאן ווען ס'קומט צו דיני נפשות, וואס איז שייך א חוב פאר א צווייטן מענטש? ביסט מזכה דעם מענטש וואס מ'האט פריער דן געווען למיתה, מ'האט אים יעצט געפטר'ט, ביסט מוחל, דו מאכסט א חוב פאר א צווייטן, ווער וועם ביסטו חוב מיט דעם? זאגט די גמרא לא קשיא, דאס איז נישט שווער, ווייל חובות סיי די גואל הדם, דער מענטש וואס האט געקאכט און ער וויל זען נקמה, האסט געהארגעט זיין ברודער, ער וויל זען ווי דער מענטש גייט געהארגעט ווערן, זאגט די משנה that's not enough, ס'איז טאקע דא א חוב פאר די קרוב פון די נרצח, ס'איז אים שווער צו זען ווי מ'איז מזכה די רוצח, so there's some hard feelings, there's terrible feelings, מ'זעט עס היינט רחמנא לצלן אין ארץ ישראל, דא האט מען צוריק געגעבן די אלע טויזענטע אראבער, די אלע קרובים וואס זענען געהארגעט, פון די קרובים וואס זענען געהארגעט געווארן, ס'דא די באס פון 20 יאר צוריק, די קרובים רייסן זיך די האר פון קאפ, קינדער, adults זענען געהארגעט געווארן אין ירושלים, ס'איז אזוי שווער צוצוקוקן, יא ס'באדערט, ס'טוט מורא'דיג מורא'דיג שטארק וויי אז מ'לאזט ארויס א רוצח. זאגט די גמרא משום דחובתו דגואל הדם קטלינן ליה להאי, דו זאגסט ווייל דער מענטש איז emotional, ער קען נישט צוקוקן ווי מ'לאזט ארויס די מערדער פון זיין ברודער גייט מען הרג'ענען א מענטש even though ס'איז קלאר געווארן אז מ'האט געמאכט א mistake אין די פסק און ער איז נישט really חייב מיתה. ועוד, נאך איז שווער, אויב די משנה איז נאר געזאגט געווארן ביי דיני ממונות דרייט מען צוריק די דין מזכה צו זיין א מענטש וואס האט א חוב פאר א צווייטע מענטש אבער ביי א פאל ווען מ'האט מזכה געווען די נתבע גייט מען נישט מחזיר זיין די דין לחובתו, מה בין בין? די משמעות הלשון מחזירים בין לזכות בין לחובה וואס די משנה זאגט איז כאילו ס'איז צוויי separate פעלער. עס איז זיכער אז די לשון איז משמע מען דרייט צוריק די הלכה אפילו לחובה פון די נתבע וואס מ'האט פריער אים געפטר'ט. זאגט מען okay קשיא ביסט טאקע די חלק פון די משנה איז טאקע שווער אבער איך גיי נישט צוריק חרטה האבן וועגן דעם פון די פסק, I'm gonna leave it as is. רבינא אמר, רבינא זאגט א צווייטע פאל, זיכו את החייב וואס שטייט אין די משנה אין בכורות, גיי איך זאגן אז עס רעדט זיך דער דיין האט גענומען, physically גענומען פון ראובן און געגעבן פאר שמעון. ווי אזוי איז שייך אזא פאל? כגון שהיה לו בידו משכון. אויב דער תובע האט א משכון אין די הענט, ער האט אים געגעבן, ווען ער האט געבארגט די געלט האט אים געגעבן א משכון, ונטלו ממנו, דער דיין האט גענומען די משכון פון די מלווה וואס איז דער תובע און ער האט עס צוריק געגעבן צו די לווה דער נתבע, נאכדעם וואס ער האט גע'פסק'נט אז ער איז פטור פון באצאלן, האט ער אים צוריק געגעבן די משכון. אויב אזוי גיי איך זאגן, דווקא ביי די אופן האט די משנה געזאגט אז מען גייט נישט צוריק דרייען די הלכה, ווייל דער דיין האט געטון א מעשה ממש to enforce his פסק, אזוי ווי רב חסדא האט געענטפערט, ער האט גענומען די משכון און ער האט עס צוריק געגעבן. but ביי א רעגולער פאל, ווען דער דיין האט נאר מזכה געווען דער נתבע וואס איז געווען מוחזק אין זיין געלט און האט אים געפטר'ט פון באצאלן, האט ער נישט געגעבן געלט אין די הענט אריין. אויב ס'איז קלאר געווארן ס'איז געווען א טעות אין די פסק, גייט מען צוריק דרייען די הלכה, מען גייט מחייב זיין די נתבע צו באצאלן פאר די תובע. כ'האב based אויף דעם די משנה וואס זאגט אז ביי דיני ממונות איז מען מחזיר אפילו לחובה, גייט מען לערנען פשוט פשט, מען איז מחייב די נתבע נאכדעם צו באצאלן, נאכדעם וואס מען האט אים קודם געפטר'ט. קומט אויס אזוי ווי אונז האבן געענטפערט אויבן מחלק צו זיין צווישן די משנה צו די משנה אין בכורות, ווענדט זיך אויב מען האט געטון א מעשה בידיים אדער נישט. די מעשה בידיים אין בכורות גייט זיך רעדן, מען האט מחייב געווען דער זכאי איז פשוט, ער האט גענומען געלט פון דעם און געגעבן פאר יענעם אין די הענט אריין, ער האט מזכה געווען דער וואס איז מחויב, ער האט געטון א מעשה בידיים גייט זיין, ער האט געזאגט פאר די לווה אז ער איז פטור, און ער האט צוריק געגעבן די משכון, דאס איז אין די הענט literally, ער האט געטון א מעשה based אויף זיין פסק. מה שאין כן אונזער משנה האט מחייב געווען דער זכאי, ער האט אים געזאגט ער דארף באצאלן, אבער ער האט נישט געטון קיין מעשה בידיים ממש, ער האט מזכה געווען דער חייב, ער האט אים געזאגט אז ער איז פטור, אבער ער האט נישט געטון קיין physical מעשה, אויף דעם זאגט די משנה היות ער האט נישט געטון גארנישט physical קען ער נאך אלץ חרטה האבן פון זיין פסק. זאגט רבינא ווייטער, די משנה אין בכורות שטייט דארטן טמא את הטהור, וואס איז שייך physical מטמא צו זיין א טהור? ער איז געווען אזוי זיכער אז ס'איז ריין, אז ס'איז טמא, דאגע ביה שרץ האט אנגעכאפט א טמא'נע חיה און ער האט געטאטשט די פרוכט, ער וויל ווייזן ווי זיכער ער איז מיט זיין פסק, איז ער געגאנגען בידיים און ער האט עס מטמא געווען, נאכדעם קומט געפינט ער אויס אז really וואלט עס געדארפט זיין טהור, קומט אויס ער האט physically געדעמעדזשט, דווקא דעמאלטס זאגט די משנה, מה שעשוי עשוי, it's done, קענסט נישט צוריק דרייען, ס'איז טמא, וישלם מבית האט געדארפן באצאלן, פארוואס? ווייל דער רב האט געטון א physical מעשה. וויאזוי קען זיין פארקערט? וויאזוי האט ער געמאכט damage ווען ער האט מטהר געווען עפעס וואס דארף זיין טמא? טיהר את הטמא העט זיך רעדן, שעירבן, ער האט גענומען די פרוכט וואס איז א שאלה, בין פירותיו צווישן די אנדערע ריינע פרוכט פון דער וואס האט געפרעגט די שאלה. ער וויל ווייזן ווי זיכער ער איז אז ס'איז really טהור, איז ער געגאנגען און גענומען די פרוכט און ער האט עס אויסגעמישט און למעשה געפינט מען אויס אז ס'איז געווען טמא, קומט אויס ער האט יעצט גורם געווען א געוואלדיגע הפסד. קומט אויס ס'איז דא דריי תירוצים מחלק צו זיין צווישן אונזער משנה וואס מ'קען חרטה האבן, צו די משנה בכורות וואס מ'קען נישט חרטה האבן. די ערשטע איז, אונזער משנה רעדט זיך ס'איז דא א גדול אין בית דין וואס האט געזאגט אז ער האט זיך טועה געווען, ער איז א גדול אין בית דין, דעמאלטס קען נישט בעל דין זאגן okay איך גיי גיין מיט די אנדערע פסק, ער איז א מומחה קען ער נישט גיין מיט די אנדערע פסק, מה שאין כן די משנה בכורות רעדט זיך there is nobody bigger from him און ממילא קען די בעל דין זאגן איך גיי מיט די original פסק, you change your mind, maybe די previous פסק was right, I'm gonna stick with that פסק ווען דו ביסט געווען ווי איך האלט אז דו ביסט געווען גערעכט און I want דין תורה. נאר מיט אונז משנה רעדט זיך בטעה בדבר משנה, ממילא קען ער חרטה האבן, און בכורות רעדט זיך ער האט זיך טועה געווען בשיקול הדעת, ממילא מה שעשו עשו. די דריטע חילוק גייט זיין, אונזער משנה רעדט זיך ער האט נישט געטון קיין מעשה בידיים, פאר דעם קען מען נאך חרטה האבן, און בכורות רעדט זיך ער האט געטון א מעשה בפועל, און ממילא קען ער נישט חרטה האבן, חוץ טאמער ער איז געווען א מומחה גדול, דעמאלס איז ער פטור צו באצאלן. געשטאנען ווייטער אין די משנה לגבי ווען מען האט חרטה פון הלכה ביי א טעות ביי דיני נפשות, שטייט אחר גמר הדין בדיני נפשות מחזירין את הדין לזכות, אבער ואין מחזירין לחובה, מען קען נישט, איינמאל מען האט שוין גע'פסק'נט, מען ברענגט נישט צוריק אריין דעם מענטש once he was freed, he was let out of jail, גייט מען אים נישט צוריק ברענגען אויב מען האט יעצט געפונען נייע evidence אים מחייב צו זיין. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, much lighter גמרא. מנין, ווי אזוי ווייסט מען ליוצא מבית דין, איינער גייט ארויס פון בית דין, חייב, ער איז חייב מיתה. ואמר אחד קומט איינער און זאגט יש לי ללמד עליו זכות, איך האב עפעס צו זאגן וואס גייט אים באפרייען. מנין שמחזירין אותו, מען גייט אים צוריק ברענגען based אויף דער טענה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, נקי, אויב ער איז ריין, אל תהרוג, זאלסט אים נישט הרג'נען, אויב really איז ער נישט חייב מיתה, זאל מען אים נישט הרג'נען, even though מען האט שוין גע'פסק'נט אז ער איז חייב מיתה, אויב איז ער ריין זאל מען אים נישט הרג'נען. און מנין ליוצא מבית דין זכאי, אויב א מענטש האט מען געזאגט גע'פסק'נט אויף אים ער איז נישט חייב מיתה, ואמר אחד יש לי ללמד עליו חובה מען זאל אים מחייב זיין מיתה, מנין שאין מחזירין אותו, מען גייט אים נישט צוריק דרייען, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, צדיק אל תהרוג, היות מען האט מצדיק געווען דער דין, קען מען מער נישט צוריק דרייען, he was decreed, מען האט ארויסגערופן ער איז זכאי, קענסט אים מער נישט צוריק ברענגען. אמר רב שימי בר אשי, וחליפה למסית, ווען עס קומט א מענטש וואס רעדט צו אנדערע מענטשן צו דינען עבודה זרה, דארט try ט מען אפילו נישט צו טרעפן א זכות. איינמאל מען האט גע'פסק'נט אז ער איז חייב, גייט מען אפילו פאר א זכות אים אויך נישט צוריק ברענגען. דכתיב שטייט אין פסוק, לא תחמול ולא תכסה עליו, don't cover up for him. רב כהנא מתני, פון די נעקסטע פסוק, כי הרג תהרגנו זאלסטו אים הרג'נען. אבער מען זעט דא א געוואלדיגע יסוד, די הארבקייט פון א מסית מער אפילו פון דער וואס האט געדינט עבודה זרה. ווייל לאמיר טראכטן פאר א second, א מסית קען אמאל זיין ער האט נישט אליינס געדינט עבודה זרה, און ס'מעגליך אפילו דער מענטש וואס ער האט גע try ט צוצורעדן צו דינען עבודה זרה האט למעשה נישט געדינט, א מסית מיינט נישט האסט צוגערעדט און ער האט געדינט עבודה זרה, you tried to convince אים צו דינען עבודה זרה, מיט דעם אלעם we're not even gonna try to save אים, מ'גייט אים הרג'נען. און לכאורה די סברה איז, איינער וואס דינט עבודה זרה קען מען זאגן ער גייט על מלחמת היצר, אונז פארשטיי מיר נישט די תאווה פון עבודה זרה, די גמרא זאגט מ'האט שוין מבטל געווען די יצר הרע, אבער ס'איז זיכער געווען אמאליגע צייטן די תאווה פון עבודה זרה, ממילא he lost the battle with די יצר הרע, פארדעם גייט מען אים try ען צו save ן מיט וואס מ'קען. מה שאין כן איינער רעדט צו א צווייטער צו טון א עבירה, דו האסט גארנישט דערפון, סך הכל דו ווילסט זיין שלעכט, דו ווילסט חס ושלום אויפרעגן די אייבערשטער, דו מיינסט דו גייסט אים אפטון מיט דעם, אויב אזוי גייט מען נישט מלמד זכות זיין, מען גייט בכלל נישט try ען צו save ן, פארקערט מען גייט אים אפילו צוריקברענגען לחוב. בעו מיניה רב זירא מרב ששת, האט רב זירא געפרעגט א שאלה פאר רב ששת, חייבי גליות מאי, וואס וועט זיין די הלכה לגבי רוצח בשוגג? מען זאגט ער דארף גיין אין גלות, אויב בית דין האט געמאכט א mistake אז די נידון דארף נישט גיין אין גלות, קען מען יעצט צוריק דרייען און זאגן okay אונז האבן געפונען נייע evidence ער דארף יא גיין אין גלות אדער נישט, once we said that he's זכאי ער גייט נישט אין גלות, שפעטער באקומט מען מער information קען מען עס צוריק דרייען אדער נישט. זאגט די גמרא אתיא איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה, רוצח רוצח צווישן די רוצח במזיד צו די רוצח בשוגג, אויב איז ארויסגעגאנגען זכאי פון בית דין קען מען אים נישט צוריק ברענגען נאכאמאל אז מען זאל אים מחייב זיין אין גלות ווייל מען ברענגט נישט צוריק לחובה ביי דיני נפשות. וואס וועט זיין מיט חייבי מלקות מאי? וואס וועט זיין לגבי חייבי מלקות? זאגט די גמרא אתיא איך לערן עס ארויס פון חיוב מיתה פון א גזירה שווה פון רשע רשע שטייט ביי מלקות אויך די ווארט רשע אז אפילו מ'האט געזאגט ער דארף נישט באקומען קיין מלקות מ'האט אים ארויסגעלאזט פון בית דין he was out of jail גייט מען אים מער נישט יעצט צוריק רופן אויב מ'האט געכאפט מ'האט געמאכט א טעות אדער עס קומט מער information once he was released he is done. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא לגבי דיני נפשות ברענגט מען צוריק לזכות נישט לחובה שטייט אין די ברייתא חייבי גליות מנין וויאזוי ווייסט מען אז אפילו דארטן ברענגט מען נאר צוריק לזכות נישט לחובה אתיא רוצח רוצח אתיא רוצח רוצח לערן ארויס פון דעם וואס מען הרג'עט פון רוצח רוצח א גזירה שווה חייבי מלקות מנין אז מען ברענגט צוריק נאר לזכות אתיא רשע רשע איך נעם עס ארויס פון די רשע רשע פון מלקות פון מיתה ביי ביידע גייט מען נישט צוריק ברענגען איינמאל מען האט געפטר'ט. ושאלן לגבי דיני נפשות ואין מחזירין לחובה איינמאל האט אים ארויסגעלאזט גייט מען אים מער נישט צוריק ברענגען אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן והיא דאס איז געזאגט געווארן דווקא שטעה בדבר שאין הצדוקים מודים בו דווקא ביי א זאך וואס די שטייט נישט בפירוש אין די תורה שבכתב מען ווייסט די צדוקים די בייתוס זענען געווען כיתות פון אידן די leader האט געהייסן צדוק און בייתוס, so האט מען זיי גערופן די בייתוסים אדער די צדוקים, ס'איז געווען די תקופה פון בית שני, זיי האבן געלייקנט אין די גאנצע תורה שבעל פה, anything וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה אפילו הלכה למשה מסיני, they never accepted, זיי האבן נאר מקיים געווען exactly וואס שטייט based on their limited understanding, דווקא וואס שטייט בפירוש אין די תורה, nothing else. קומט אויס א זאך וואס די צדוקים זענען מודה, א זאך וואס איז ממש בפירוש אין די תורה, אפילו די צדוקים were forced to accept that. דאס איז דעמאלטס איז געזאגט געווארן די הלכה אז מען גייט נישט מחזיר זיין לחובה. אבל דבר, טעה בדבר שהצדוקים מודים בו, אפילו די צדוקים זענען מודה, אויב די דיין האט געמאכט א mistake אין א פסק וואס אפילו די צדוקים זענען מודה, גייט מען יא צוריק ברענגען אפילו לחובה. פארוואס? ווייל זיל קרא בי רב, אויב די צדוקים זענען מודה דערצו, איז obviously א אפענע פסק. דאס הייסט נישט קיין טעה אין א פסק, דער גייט מען זיכער צוריק ברענגען. If it's so clear, אפילו די צדוקים ווייסן די פסק, דעמאלטס you're obligated to that פסק as well. זאגט די גמרא בעא מיניה רב חייא בר אבא מרבי יוחנן, האט רב חייא בר אבא געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן, וואס וועט זיין טעה בנואף ונואפת, ווען איינער טוט א מיאוסע עבירה און מ'האט מזכה געווען איינער פון זיי, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? Please press mute, please press mute, צו איז דער פסק געזאגט געווארן אויף אזא פסק, דאס איז דאך א זאך וואס לכאורה די צדוקים זענען אויך מודה, קען מען צוריק דרייען לחובה אדער נישט? דאס הייסט די דיני עריות זענען אזוי קלאר אז א דיין וואס מאכט א mistake פון דעם גיי איך אננעמען אז ס'איז א דבר שהצדוקים מודים בו און ממילא גייט מען אים יא צוריק ברענגען לחובה, so רב חייא בר אבא האט געוואוסט די דינים וואס זענען נוגע פאר רוצח are very complicated, ס'דא אסאך פרטים, מ'קען מאכן mistakes, מ'קען פארשטיין א דיין האט געמאכט א mistake ווייל ס'שטייט נישט אזוי קלאר אין די תורה ער גייט פטר'ן די רוצח, למשל, וויאזוי גייט מען פטר'ן א רוצח? לאמיר זאגן די רוצח האט געהארגעט זיין חבר מיט א שטיין, די דיין האט אים געפטר'ט ווייל ער האלט די שטיין וואס הרג'עט מוז זיין כדי להמית, אויב ס'איז אזא קליינע שטיין, די דיין זאגט נע, די שטיין וואלט נישט געקענט הרג'נען, נאר really געפינט מען אויס די so many פרטי פרטים וואס קען זיין, און למעשה יא, אדער די רוצח האט נישט. Correct, so פארשטיי מיר ווי ס'קען זיין א mistake, אדער אויב די רוצח, מ'האט נישט געווארנט דורך די עדים, נאר די נרצח אליינס האט אים געווארנט, און די דיין האט אים געפטר'ט בטעות וועגן דעם, ווען באמת די התראה איז א גוטע התראה. אדער ער האט געפטר'ט די רוצח ווייל דער נרצח איז אים נאכגעלאפן און האט אים געוואלט הרג'נען, האלט די דיין האט א דין ווי א רודף, ער מעג זיך צוריק דרייען א שאדן before he could kill before he could kill him, but really האט ער געקענט שיסן אין די פיס, ער האט נישט געדארפט שיסן אין קאפ, ווען ער וואלט געשאסן אין די פיס וואלט ער אויך געסטאפט. פארשטיי מיר וואס די טעות קען זיין, ביי די אלע אופנים גייט מען נישט צוריק דרייען די דין לחובה, נאכדעם וואס ער האט אים מזכה געווען בטעות, ווייל די דיין האט זיך נישט טועה געווען מיט א זאך וואס שטייט בפירוש אין די תורה, ס'איז זאכן וואס מ'לערנט ארויס פון למידה. ווייל ווען ס'קומט צו עריות, לכאורה איז נאר פרטים וואס די דיין קען זיך טועה זיין און פטר'ן די נידון, נאר יעדע פסק וואס ער האט מזכה געווען איז against עפעס וואס שטייט לכאורה אפן אין די תורה. פרעגט רבי חייא בר אבא, קען זיין אויב די דיין האט מזכה געווען די נואף אדער די נואפת זאל מען אלעמאל קענען צוריק דרייען די הלכה היות די צדוקים זענען מודה צו די פסק? אמר ליה האט ער אים געזאגט, עד דמוקדך יקיד, ווי לאנג דיין grill איז still cooking, זיל קוץ כרך אצליה, גיי נעם עפעס א מעלן און put it onto the grill, in other words, ווי לאנג דיין grill איז נאך הייס, even though די פייער איז out, איז no more gas anymore, די קוילן זענען נאך דארט, קאך נאך ווייטער אויף עס, ווייל טאמער גייסט עס לאזן אויסטריקענען, אויסלעשן, גייט מען עס דארפן אויפפרישן עס זיין סאך שווערער, זאגט אים די זעלבע זאך, בשעת דו ביסט busy דא אין די שמיר, קוק אריין גוט און קלער גוט אריין די הלכה, היות דו האסט געהערט פון מיר אז אויב די דיין האט געמאכט א mistake בדבר שהצדוקים בו, גייט מען צוריק גיין אפילו מען האט גע'פסק'נט אפילו לחובה, זעסטו די צדוקים זענען מודה אז א ניאוף איז אסור און א נואף און א יפה זענען חייבים מיתה, ס'איז נאר פרטים צו מאכן א mistake, אויב אזוי קענסטו אננעמען אויב די דיין האט זיי מזכה געווען, גייט מען זיי יא צוריק ברענגען אפילו לחובה, since it's such a clear cut הלכה, יא מען גייט זיי צוריק ברענגען אפילו לחובה. איתמר נמי האבן אזוי געלערנט אין א צווייטע פלאץ, אמר רבי אמי אמר רבי יוחנן, טעה בנואף, טאמער האט געמאכט א mistake און האט אים מזכה געווען און ער זאגט אז נישט חייב מיתה, חוזר, קען ער אים צוריק רופן און מען גייט מחייב זיין די נואף מיתה, מען גייט אים דן זיין למיתה. אוי, אויב אזוי אלא היכי דמי אין חוזרין, וויאזוי קען זיין א פאל פון זנות וואס זאל שטיין אז ביי דיני נפשות גייט מען אים נישט צוריק ברענגען אויב איז ארויסגעגאנגען זכאי, די משנה זאגט בסתם, דיני נפשות אין מחזירים לחובה איז משמע, it's נוגע to every sort style פון דיני נפשות. און לויט ר' יוחנן קומט אויס אז די דין פון די משנה שטייט נישט לגבי די דין פון ניאוף, ווייל די לכאורה די פסוקים שטייט מפורש אין די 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 הלכה שטייט מפורש אין די תורה, דא איז no פלאץ צו קענען מאכן א טעות בכלל, so וויאזוי קען זיין אין חוזרין, אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן כגון שטעה שלא כדרכה, ער האט געפטר'ט די נואף ווייל ער האט געטון זנות שלא כדרכה, היות די זאך שטייט נישט מפורש אין די תורה אז דאס איז אויכעט אסור מ'איז חייב מיתה, די צדוקים זענען נישט מודה מיט דעם, אויב אזוי אויב די דיין האט געמאכט א mistake און ער האט געפטר'ט די מענטשן ווייל ס'איז געווען שלא כדרכה, גייט מען זיי נישט צוריק ברענגען לחובה, but טאמער איז געווען א רעגולער זנות, גייט מען זיי יא צוריק ברענגען לחובה אזוי האט מען געשמועסט אויבן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. Thank you for coming די וואס האבן זיך משתדל געווען ביתר שאת אפילו עס איז שווער געקומען מסירות נפש געוואלדיג קענט וועיט טו סי יו.